ibintu vyaruguru nyitsa tuzumva nyine nk'amakuru kanje nta naho nageze sinahazi sinzi nzamzumva nyine uko nyine wo bivuga ariko nda kintu na kimwe nyine sinigeze mpagera abe narimo nashaka kubaza kaza numva nyine ze numva bavuga ko natwe twari tuba bari baba abi wacu nyine jega sinabaye na ntara babaga hehe kuri Gitavi nashaka kubaza kuri Gitavi nk'ibintu novuga byakunda kuhera cyane cyangwa se nka activité aho bare bazwiho cyane nimba novuga yuko nimba bara abantu nyine bakunda nko guhinga cyane cyangwa se korora cyane kurusha guhinga ndabizi ko nabandi bose bakazabikora ariko nyine nka activité novuga basi yari ihaganje wakazusanga irimo nk'abantu benshi nyine ikindi nyobaza ese urumva jewe nturuka mu ngoma ni ke kintu cakaza cera cyane mu ngoma habinka hakera n'ibigori n'ibijumba tabishimbo biba mu ngoma turabaramukije uko mutubona turi kuri Empower turi muhira kuko mubiza abana abakinyi banyu tunabibutsa ko ebane tubazaniye umushitsi w'imena tuvuze w'imena no umushitsi muhire turi buze kuganira byinshi cyane rero muri sanga cyane kandi mudukurikirana muratuzi ariko tunabibutsa ko ibintu tuganire hano bizo hari ibintu biryoshe cyane twe kwibutsanya ibintu by'imuhira iwacu tuvuze iwacu naho twavuye tukaba tugusuje cyane umushitsi wacu murakoze cyane urashobora kutwibwira mbere yuko umenya abandi bose murakoze amazina nitwa Mfitumukiza Michel ndi umugabo mfite umugore umwe n'umwana umwe mvuka mu muryango w'abagunga mu nzu y'abasama iwacu n'ahantu bita mu Kigazura muri localité ya Kigazura avenue Gatenga data yarashaje yitwaga Rudahigwa so kuritwaga Magoyi ndangamye ruhinda abandi wo mutangancuro wa Ruguma ugakomeza imbere aho abanyamurenge bahurira bose reka dutangire naje mbibwira tugenda ku mustari nanje nyitwa amazina nitwa Mumure Patrick mzee yitwa Bitorwa Gwinikiza Bitorwa Nzirakirumbu wa Stefano kaba ndi umuhungu w'abahiga kaba umwishwa w'abanyabyinshi muhira twaturutse ku ndondantu bita kugihuha murakoze murakoze cyane amazina banyitanya abasita jori kaba umusita w'abafirira papa yitwa Semoza wa Ntagambwa kaba nubatse mu badinzi kaba mfite abana babiri murakoze nitwa Mutabazi Peter nkaba umugorora nkaba umwishwa w'abahiga ndi mutabazi wa Sengorora runyuranya wa Budegembe wa Masuri ugakomeza kugera ku bisekuruza ni byinshi sawa murakoze murakoze nanje amazina nyitwa Mutezinka Grace kaba ndi umuzigaba papa kitwa Sebagabo murakoze cyane naje nitwa Cuzuzo Bukuru data yarashaje yitwa Tito Mundeba wa Hemba gwiyereka wankubana kubana wa Rugira rwa Sunzu rwa Rugabire rwa Rugorora kabantu yani Bujumbura ariko iwacu ni mu Mibunda muri localité ya Rushasha iriya itombwe ni iwacu nkaba umwishwa w'abanyabyinshi babagigi ego ndumusore murakoze cyane nanje nitwa Bahoza Rishare ndi umugorora w'umuhenda data yarashaje yitwa Gashera Fidel Gashera wa Bigizi wa Rurarika yandubatse mfite umugore n'umwana murakoze cyane nanje nitwa Rumuri Felix iwacu ni mu Minembwe ku Kabingo ndi umugorora w'abakinagiza data yitwa Mugema nkaba umwishwa w'abasinzira
babibwiye kuko mubizi rero sije cyangwa topic turi buganire ni ukwibutsanya iwacu. Tuvuze iwacu mutahura ko ni byinshi cyane tutazi nkatwe tukiri abana twavukiye ino, abandi bavukiye hehe. Tuba dukeneye cyane twibukanye iwacu, kandi si natwe twenyine turi hano, ahubwo ni abantu bose bari mu mahanga cyabuze se babarizwe muhira bashaka kwibukanya iwacu. Iwacu hari ibyiza byinshi, hari ibintu bigiye bitandukanye twe tutazi. Ubwo rero ndabyo tugiye kuganira ngo dukurikirana cyane mu bamukozi. Dutangiye rero nje ndabaza akabazo, buri umwe wese aragenda abaza, ese iwacu habarizwa mu tuhe duce? Nibico kibazo cyumvikana. Murakoze cyane. Sinzi icyo washatse kuvuga ibice bigize imurenge. Murakoze cyane. Yego. Imurenge ubwaho iyo bavuga imurenge ni muri Moye Plateau. Ni za Gatobwe. Niho hari imurenge na za Remera, ni haruguru Remera. Gatobwe hari abanyamurenge bahatuye. Wazamuka warenga hejuru karengera za Marungu. Aho ugiye muri Rurambo kugeza za Gashama. No kuvuga ngo hari igice ca Gatobwe, hakaba igice ca Rurambo yose uhereye Gashama ukagera za Rwikubo. Aho iyo ni Rurambo. Yego. So iyo urenze muri Ruhuha hejuru umanutse za Mukumba ubugeze mu ndondo yo hagati. Mukumba, za Rubarati, za Majaga, za Kanono, za Mitamba, ugasubira za Gatangepfo na za Gihuha na za Gashararo, ugahuruka za Kagogo. Wagera rero za Bijombo, ugeze Bijombo na Gahuna na Kinyoni, iyo ni indondo yo hagati. Yego. None ukabona kwinjira muco hagati sasa. Muco hagati kirimo za Kamombo, za Kabara, za Mikarati, ukagera za Mikenge. Ico nico hagati. Wagera za Karingo ubutibutse muri Minembwe. Ugashaka bagana igice ca Mibunda gihera, Mibunda iramihera za Kikazura, za Marundi, ukagera za Gasiro, kamanuka epfo za Turambo na za Wimbogo, ukabona guheza Mibunda nuko nkuko iwacu ameze. Hagashaka bagaho no mu Bibogobogo. Bibogobogo irukwa iri muri Moye Plateau nayo wanyuze Fizi na Baraka. Wanyuze Baraka ukazamukana za Rusenda na za Rweba uhiturukira muri Bibogobogo. Nibyo bice iwacu nuko ngo hari Bibogobogo, hari Minembwe, hari Mibunda, hari indondo hagati, hari nico hagati. Hakabaho kuja Rurambo rero, hagasoka abantu gutubuka za Gatobwe. Aho biti murenge rero. Yego ni ngoko. No bari byiza cyane. Nkakabazo nje kandi no baza buri umwe aragenda baza ibibazo byiwe. Kivi natangire kanje mfite mbaza. Je nkaho hose uvuze je ndo munyendondo nyine. Ni hakenzi za Mitamba aho hantu nyine hamwe na hamwe. Ngaho nageze. Noneho twebwe abapiti rero tuba tuza ahantu. Mpita nk'ukuntu abantu baba bazi iyo tuvuze murenge tuba tuzi ko ari nk'iriya ndondo yose yo muri Kongo gusa. Urumva rero kimwe nashaka kumenya, ese iwacu iriya ku ndondo haracatuwe abantu? Murakoze cyane. Hari imihanda imwe ituwe, ni ukuvuga ngo nta Rurambo yose yarasenyutse. Abantu bari iriya muri Rurambo iheka za Gashama, aha bafungiye ahantu hamwe nk'inkambi. Ako Rurambo yose yarasenyutse nta bantu bayituyemo. Indondo yose yarasenyutse, abantu bose bava za Gatanga, za Rubibi, zahe za Mbundamo, zahe bose bari kumurambya na Mugeti na Nirango naho abantu bari. Kurumva ahantu ni ahantu hato ruko igihugu cyose cyarasenyutse, abantu bagiye basigara ahantu hatoya. Ico hagati cyose nta bantu bagituye, cyarasenyutse cyose. Mibunda yose yarasenyutse nta bantu bayituyemo. Abantu bose ba Mibunda nabo muco hagati bagomangiye mu nkambi yo Mikenge. Nakura numva ngaho. Abandi bantu bari muri Minembwe. Iyo tuvuze Minembwe ni guhera Karingi, Irundu, ni Karingi, Irundu, Bidegu, Karingi, Bidegu, Gitavi yose uramuhereza Gitavi y'abanyenganji kugeza ugeze Mishashu, Gahwera, Gishigo, Kiziba, Muzinda, Runundu rw'Abaturika, Runundu Sepake, Runundu rw'Abashuri,
ugaheza kabingo aho bita Nyawarimba naho bita mu basanganya naho bita kwa Gasare ukajabuka kuri igakangara aho hari abantu kuri Muriza ukagera ahantu bita mu Bakamata n'agakenke yo kwa barabona hirya no mu Bakabza naho ngaho ni wasigaye abanyamurenge muri Minembwe. So ahanini ni ahasenyutse za Masha za Marango za Kivumu za Ruhemba za Rugezi Mibunda yose Kabara Mizinga Kamombo ukagera za Bijombo za Gagogo za Canzovu za hose harasenyutse za Mutara hose harasenyutse. Urumva cyane so bintu biratahuritse. Akabazo ka nyuma mbaza ze guheza n'abandi babazi turahera kuva kera hose cyangwa se oya dutangire kuva kera hose. Urashobora kumbwira imirara ahantu yagiye iba mu duce twayo, par exemple utangire kuri nje w'umuhiga umbwire wenda ati abahiga batuye aha kuko mperuka gushikayo kera nsanga kwa musanga nk'uyu muhana n'uwabega ugasanga nkatwe iwacu hariho kugihuha c'abahiga wazi no za Muramvya akaza Muramvya wabega donc kwa musanga buri murara wose ufite ahantu mbese ahantu hose novuga gute ahantu hose wiganjije ugasanga nimba hano ari mu bega hariho umurara wabega nimba ari abanyabyinshi benshi babarizwa hano kintu ndashaka kinsigurire nk'ahantu wenda imirara yagiye iba mu duce twayo nimara mpeza abandi jambo. Urakoze cyane. Mbere yuko sinarinzi kumbaza ico kibazo cyane ariko reka nze no kubikosoraho nza mbona mu mafilime muzamukora amafilime ya kinyamurenge cyane. Ndashimira umufano ndashimira mwene data Kanyamukwengo azagerageza gukina filime za kinyamurenge neza. Nza numva za yita izina rya sogokuru Matakayuru ni sogokuru nukuri ni sogokuru neza ubyara papa mbese Matakayuru uvukana na basogokuru na sogokuru. So Matakayuru ni nyiri muhana wa Kigazura niwe nyiri muhana wa Kigazura ariko ukumva muri filime Kanyamukwengo jewe muzi nk'umuhiga muzi nk'umwana wo numwega numuzigabo mu gitasha sibyo numuzigabo mu gitasha aza yita Matakayuru sibyo yarangiza yaje kuvuga akavuga ngo iwabo ni mu gitasha. So mubonye murenge kwisi bazi Matakayuru kandi izina rya Matakayuru nta wundi bari barisangiye ni iryiwe wenyine. So uvuze muri filime ugahita uvuga ngo witwa Matakayuru abantu benshi barize filime bahita bagushakira mu Kigazura kuko niho iyo Kigazura ari yabasama kandi ariho kwa Matakayuru. So ni navyo izadera ko muzoza mukina filime uzugerageza kwita izina ry'abanyamurenguzi nurangiza nubwo buri umunyabyinshi ukiyita umusama ariko umenye ngo se ninja kuvuga umuhana wacu ninja kwivuga ndavuga ahantu hari agwiriye abasama nico twakeneye kumufano nimba wise ntumbira n'umusama ugomba kuvuga ati njewe nitwa ntumbira ndumusama iwacu ni mu Kagogo tuvuga ngo uri ntumbira uri umusama ngo nurangiza ngo iwanyu ni mu Gatanga rubibi ni y'abanyabyinshi Mbunda muri y'abasegege naho Muramvya ni yabega Kagogo ni y'abasama nta bandi bayituye mu Gahuna ni y'abasinzira bavanze n'abasama bukeye tuko turumvikana uvuze nkuko warunguye abahiga iwanyu nibidego kubamporana iwabo wa Moize Nyarugabo n'abahiga benshi bahagwiriye uvuze ngo uri umusegege warangiza ukavuga ngo iwanyu ni kwimbogo bo guseka wimbogo n'umuhano w'abasinzira babayira batabwo n'abakwakuze ibaze n'ukuri ugomba kuvuga ngo uri umusegege ukavuga ko iwanyu ari mu nkango none ugashaka izina ry'ubwoko ry'umurara witiriye warangiza ukamenya n'umuhano atanga adresse kugira ngo nimbuna kina na filime kameme babene kuko ico wise ukizi nubwo utoburiwe ariko kameme muzamugerageza nimuzamukina filime uzivuga izina ry'umunyamurenguzi ugerageze kumenya ngo siri izina abanyamurenge nka Serugo ni izina abanyamurenge bose bahuriyeho ariko hari n'amazina y'abasogokuru yihariye nimba nise mukwakuzi ngomba guhita avuga ngo nitwa ndumukwakuzi iwacu ni kwirango tunamenya aho abarizwa iwacu ni kwirango aho bahita bamenya kuko wenda uruvukana barubibi turanyumva nuvuga ngo witwa ntayebegwa kumufana bahita bamenya ko umusita bamenya ko umusita nuvuga ngo iwanyu n'umikarati sebo nuvuga ngo iwanyu n'umuzinda n'uwabasita nako muranyumva ico kintu so nimuzoza mwita amazina y'ikinyamurenge y'ibisekuruza uzumenya ngo ndavuga ko nduyu murara
navuge ninje no kuvuga ko iwacu muri filime mvuge n'umuhana wari uguremwe abo bantu kuko nti wiyita umusama muri filime ngo uyite izina ry'abasama nurangiza wite umurara w'abanyabyinshi kandi tuzi izina wise ko ari ry'abasama cyo mwacu bishije nurangiza wamburengeza abasama uje uvuga ngo yanyu no kumuramza nta musaba kumuramza tawe wobona nta munyabyinshi wosanga kumuramza abanyabyinshi bose ari mu rubibi abandi barizambunda abandi bariza gihuha so ni byiza rero ko muzoza mumenya imihana mukamenya n'imirara yagiye iyigwiramwo cyane nukuri ukanamenya n'izina dusange twese abanyamurenge ukanamenya n'izina ry'igisekuruza tudasangiye kurumva nukuri kuko nta musama mwohura ukwita gitimbwa ko ndivuga njewe nta mudinzi mwohura ukwita gitimbwa mvuze gitimbwa ugomba guhita amenya kuko yari umusinzira w'abati kora localisation umenye ngo abashinzira abati cyangwa witega ishuri ni witega ishuri bafite iwabo ni kumutanoga bafite iwabo ni kwamakira nukuvuga ngo muzaza mugerageza mukine filme nziza n'abasaza n'abakecuru badakeneye kumenya identité nuzoza ukina ugafata role y'izina ry'umunyamurenge uzumenya ko ari izina ry'igisekuruza umenye na location y'umuhana w'aba bantu aho bari bagwiriye kugira ngo umenye ko kugira ngo usobanurire abantu neza bamenye nubwo wowe uri umunyabyinshi ariko ukita umusama ariko ugomba guhita umenya identité yiwe witiriye aho yaratuye izo zoza bibafasha cyane so ujya urumbaje rero imihana mikuru novuga nko mihana mikuru ya Rurambo twavuga Gitoga twavuga na Marungu twavuga muco hagati twavuga Rubibi Rubibi na Zambundamo tuzishize hamwe twavuga Kagogo yo ni imihana y'indondo izwi cyane na za Canzovu Bukeye imihana y'indizwi muco hagati ni Kamombo ni Kabara kwa Semutobo ni kwantahe bigwa mu mikarati na Mikenke iyo bavuze Mikenke za metri guduhana twose twa Mikenke twose duhari yaba ari Mikenke y'abatwari yaba ari Mikenke y'abatuganyi yaba ari Mikenke y'abasinga mu Kivogegwa yaba ari Mikenke y'abahiga b'abarundi bo kwa Misago iyo yose ni Mikenke twavuga Mibunda rero duhita tuvuga Turambo tugahita tuvuga na Nkango na Maranda imihani itatu na Rinjanja Bukeya no kwitara kwa Mukinzi Zairuru Zabakura iyo ni imihana mito ariko imihana bavuga ya Mibunda ikomeye ni kwitara kwa Mukinzi ni Maranda ni mu Nkango ni mu Turambo ugahita na Rinjanja yego ni nkoko twaje Bubembe ni imihani ikomeye y'Ibubembe tuvuga ni Bibogobogo iyo bavuze Bibogobogo harimo umuhana w'Bibogobogo harimo Amagaja iri muri Bibogobogo hariho Kabara hariho Rutabura hariho Mugono hariho Kabembwe hakabaho na Rubimba hakabaho niyo bita ngo ni na Mugorore hakabaho na Magunga yego nabivumu koze cyane twagenda mu Minembwe rero iyo ni Karingi ni Bidegu ni Gakenke yose uhereza akarongo kagendishe yose Gakenke ugahezaga nono iyo bavuze Minembwe centre ni plus Mishashu ni Gitave ni Muzinda ni Kiziba kwa Bitebetebe ni Runundi y'abaturika ni Runundi ya Sepake ni Runundi y'abashuri iyo yose ni Minembwe warenguka Minembwe hijya ukabugiye muri Kabingo ujabukana za Monyi na za Masha Kabingo rero irimo uduhana duto ariko twose ni Kabingo kugeza neza kuri Gwiko hijya ukabona kuja za Biziba kuranumva cyane ugiye mu Marango ni mu Masha ni Rutigita ni za Monyi ni za Gisombe na za Bikivumu iri hijya na Gahwera iri mu Marango za Rugabana so wahereza urenze rero aho bita mu Biziba uhita ufata inzira yaho bita mu Kabanju ugeze mu Kabanju rero uhita utibuka bita mu Gitumba wava Gitumba ugahita ubona uje za Mirimba uje za Nganje naho ngaho urumva ni nkiyo ni nkitwo duce tugabuye karakarere cyane iwacu ni heza yego kandi vraiment tuributsanya byinshi abakunzi ba Impawa mukomeze mudukurikirane cyane ibibazo biracari byinshi sinzi ufite ikibazo cyo kubaza njeweho tugeze kuri ibi bintu sinzi ukuntu nzanumva nanumva noguma gusa kubaza iwacu ni heza wa ngaho nta ufite akabazo so jewe murakoze cyane je mwumvishe ko bacare mu Mibunda ariko aha tuhi wacu yitwa Murenga henshi ndahazi muri 80% ariko kugira ngo abandi babadukurikirana nabo kugira ngo mbabarize hari abanyongore ngo mbabarize nyine nambona nubwo bataravuga ariko ndamambona ivyo mbabariza ico mbaza bwana mfite umukiza kuva iwacu kuva mu Rurambo kagera rira mu Rugezi
inzuzi zikuru zizwi ziwacu murenge ni izihe barije abandi je nzi nkazingaha ariko zikuru utwishura ico kibazo murakoze. Murakoze cyane. Novuga ko inzuzi nkuru ndababwira wenda simvuga inzuzi nini cyane, ndavuga nka Rurambo, ndavuga Rusizi iri mu Gitoga. Rusizi ndahera kuri Gatobwe, hariho Gatobwe ni kakarake, Gatobwe irahari. Hakabaho na Rusizi iri mu Gitoga, n'uruzi runini cyane. Aho niyo yi Rusizi izimanukira muri Rusizi, iziyerejeta muri Rusizi nyuzira za Kaziba na za Ntuzi. Hariho Rusizi mwazumvishije, hakabaho na Mushojo. Mushojo muza muyumva Mushojo ya Magunda, hava Mushojo akajaho Rwerera yo mu Bijombo, hava Rwerera mu Bijombo akajaho Rwerera yo Ukabara. Mwazumvishije cyane, hava Rwerera hakajaho Rwiko. Hava Rwiko wamanuka unyuze umanutse za Kirumbi, umanuka kuja za Bubembe hariho Mutambara, muza mwumva nije inyoga ya za Wibogobogo. Rero zo ni inzuzi nkuru. Rwiko rero igeze iri imbere ihita yirejeta mu rundi ruzi rwitwa ngo ni Butungu. Butungu ikirejeta muri Mwenya rero itigenda ikazaja gutibukiriya ijya za Gasanga, ikazahura na za Rombwe, ikazahura na za Kimbi, ikazahura na za Rwama, igahita ifata igiranzira ikamitembe ikagenda ikajira muri za Forêt Equatoriale, ikaja muri Fleuve Congo. So niko zo zuzi nkuru ziri muri kirakire. Natwe twagiraga mukuru ruzi. Aha mu Mibunda rero hakaba mukuru ruzi na Mwana, hari mukuru ruzi hakaba na Mwana na Nyakivu na Maringiwa. Maringi iri kure cyane, ariko inkizo zitatuvuze mu Mibunda uvuze mukuru ruzi, ukavuga na Mwana, ukavuga na Nyakivu, ubuvuze inzuzi zikuru. Ego murakoze. Ego natwe tubaze cyane kubaza kubera yuko twebwe turacyari batoya gatwakuriye ino cyane no twamenyeye ubwenge. Ibintu byaruguru nyitsa tuzumva nyine nk'amakuru, kanje nta naho nageze sinahazi, sinzi nzamzumva nyine uko nyine wo bivuga, ariko ndakintu na kimwe nyine sinigeze mpagera abe narimo. Nashaka kubaza kaza numva nyine ze numva bavuga uko natwe twari tuba bari baba abi wacu nyine jega sinabaye na ntara babaga hehe kuri Gitavi. Nashaka kubaza kuri Gitavi nk'ibintu novuga byakunda kuhera cyane, cyangwa se nka activité aho bari bazwiho cyane, nimba novuga yuko nimba bari abantu nyine bakunda nko guhinga cyane cyangwa se korora cyane kurusha guhinga. Ndabizi ko nabandi bose bakazabikora, ariko nyine nka activité novuga basi yari ihaganje wakazusanga irimo nk'abantu benshi nyine. Okay, murakoze cyane. Kugira ngo basobanure neza kubijanye n'ivyo ngivyo, umunyamurenge wese aho yabaga byanga byakunda abahi ikirere bitaba ibihugu by'ubututsi bw'inka. Nuko ngo umunyamurenge hose yabaga hoba hari ubututsi bw'inka ngo babudahari yageza ko ibishoboka byose akahatungira inka. Iyo bavuze ubututsi bw'inka murabuze niki? Ubututsi bw'inka niki? Ntabwo muzi. Ubututsi bw'inka urashobora korora inka ahantu zikaba ariko ntihaba ubututsi bwazo. Kubera iki? Urashobora gutungira inka ahantu inka ikazimara n'umwaka itima kandi irisha, kubera ubwatsi bwaho ntibugira sante kunka ku buryo ishobora kwima byihuse. Cyo mwacumvishije ngo zororoke vuba zihuse. Ukahatunika zikabyara, ukahaburira amata ntaba amata, cyakabiri inka zikabyara zitonze kuko nta bututsi bw'inka buhaba. So urabona tuvuge nka Gahororo. Gahororo ni igihugu c'abanyamurenge cyo guhinga ibigori, hera y'ibigori n'ibijumba, ariko nta bututsi bw'inka buhaba. Se bahera mu gusuhura gusa. Ni ukuvuga ngo uvuye za Gahororo kandi ukaza ukagera za Gitoga. Za Gitoga nta bututsi bw'inka buhaba. Ubututsi bw'inka buri ahantu bita ngo ni mu Gifuni haruguru yo mu Rukuka. Za Gifuni, za Kamidoki. Wabona na Bishop Rushika. Hirya kwa Bishop ngo Rushika aho bita za Kamidoki, aho bita za Gifuni. Aho ngaho ni mu bututsi bw'inka, inka zo mu kibira zibyibushe zibyara zazororoka cyane. Ukaza wagera muri Marungu nta bututsi bw'inka nabwo buhaba muri Marungu cyane. Ubututsi bw'inka kandi bushobora gusa kandi ufata ugeze ku musozi wa Nyankware uzozamuka uzogenda usha za Ruhuha hejuru na za Gwikubu. Niho hari ubututsi bw'inka. Wagera mu ndondo hagati
ino tuba za Gatanga za Rubizantuze nta bututsi bw'inka buhaba, inka zikomeye zitazazororoka. Inka zizasura kandi gufata ubututsi bw'inka zigeze aho bita zifashe biriya bibira bije za Gafinda aho bazita kuri hwehwe muza mwumva bigaye zira shene yose za Kinyona aho bita mu Gikozi aho niho haba ubututsi bw'inka. Ariko usuye za Rango za Muramza za Canzovu naho nta bututsi bw'inka, kwa Masata nta nka zihaba. Inka kandi gasozi kabantu bita za Gateja, yego inka kandi zose zikishimira ahantu bita za Gateja hirya yo ku Canzovu ni mu bibiri hegere fore equatoriale. Ni inka kandi zose kororokera z'abanya Canzovu z'abanyamiyaga z'abanyakiziba cyo ku Ndondo, abo ni bazasurira iyo ngiyo. Ukaza wagera za Gahuna nta bututsi bw'inka bwa mu Gahuna, nta n'ubututsi bw'inka bwa mu Bijombo, abo baza basurira iwacu za Mibunda. Inka zigasura kandi zikaja kuri Nyamara muza mwumva na za Bijabo, iza Nyamizunga niho haba inka. Umva nire azagongwa na zagongwa ntanka zihaba na hantu ikijumba n'intama zaze n'ihene. Watunga ihene n'intama n'ibijumba n'ibigori uramanika imyanya wahinza akantu gatoya. Ni igihugu c'imyaka indondo y'imyaka. Ariko igihugu cinka n'indondo ya za Bijabo, n'indondo ya za Nyamara, n'indondo za Gatongo, za Kamombo, ukarenguka hirya uje za Mutenja, ukagenda kuwa gati, ukagenda ukagera neza ukagarurwa na gwerera yo mu Gwisanguko. Aho ni munka. Aho ni inka. Ubututsi bw'inka kandi bugasubira bwagera ku kabare kwa se mutobo ntanka zihaba muza mwumva. Inka ziba kabare kwa Rubona uzoja kuja za Gipupu muza mwumva. Ni wacu za Kigazura za Gatenga ugatibuka gasasa Mibunda ukaba winjiye mu nka. Mibunda yose igira ubututsi bw'inka, haba n'amazi yo mu Mibunda. Inkizi yamwe ikima inanutse. Wacu ni heza cyane. Ni heza cyane n'ahantu ho kora. Naho ikibazo kiba mu Mibunda rero ntihazahera ibigori, hazahera amateke gusa, haba inka n'amateke. Haba amazi meza, Mibunda igira amazi meza, ikagira amateke, ikagira n'amata. Ariko ntizayera ibigori. Naho noja kuba. Ntizayera n'ibishimbo Mibunda. Ibishimbo n'ibigori bigira ahantu hamwe gusa, haba ibishimbo n'ibigori hatagira inka. Ni gakenke yose. Gakenke ni igishimbo n'ikigori ntigira inka. N'ifumbire. Karingi ni ibigori n'inka nziza igira ubututsi bw'inka Karingi. Manu bishije. Mikenke izayera bukeya ikagira n'inka nkeya ariko ikagira ibishimbo byinshi. Turi kumwe namwe ko muragenda munyumva neza. Yes. Gitavi izihinga, Gitavi iranigira ibishimbo n'ibigori ariko nta bututsi bw'inka bwa kuri Gitavi. Nta bututsi bw'inka bwa kwimishasho. Ubututsi bw'inka buba mu Gahwera ahantu bita ngo ni za uje za ufashe utuzira cyo kwa munani kwa Barita n'inzira zija za Rugabana aho bita ngo ni mu so akazahita gutewa akasozi kamanuka. Yes, nukuvuga ngo uje za Rugabana aho ngaho hari inka. Rugabana igira ubututsi bw'inka cyane kuko haba ubwatsi bwiza kandi harakomeye kuko inka burya zanga ikijaga, inka zanga gukandagira mu kijaga kugahira. Rugabana irakomeye ifite amabuye. Inka muntegerana ingigira igihizi kunda gukandagira kwibuye n'igihizi ikandagira ku bucondo. Ingizi kenera ibyondo muci hari izuba muci wanyibishije cyo gituma uzishora bikaba kuzirekera mu mazi kabanza zikabyagira mu ruzi zigatinda mu mazi mu bishanga. Naho kumvura inka ntizikunda mu condo, ingizi ikunda ngo ikandagira ahantu humutse. Nigiye kuryama izikena ngo uryama ahantu ageza gute kandi gataboneka gari mu mvura. Yego nico gituma uzosanga inka muci ntizazijyama ku musozi, ntizazijyama mu gisambu baziragiyemo, zizazijyama harya mu kibuga humye hari ivu ry'amase yazo zikaryama muri ajya amase kuko riba rishushe. Mano bishije cyane. Ariko kumvura inkizi kenda ngo ikandagira ahantu humutse. So Minembwe nayo igira duce tumwe tuvuga ngo ubututsi kaza Runundu na za Kiziba nta bututsi bw'inka bwa ubututsi bw'inka bwa za Nyabibugu ugasura za Ruhemba na za Kivuma na za Marango na za Masha na Kabingo yose igira ubututsi bw'inka, ikagira n'ibigori ikagira n'ibishimbo. Madegu yo ni umujyi ni gisagara ntigira ikintu izayeza, ntigira amata, ntigira n'ibigori, ntigira n'ibishimbo. Igira gusa abantu igira igitoko. Igira igitoko ara hose ni igitoko. Aranje imyumbati ivuye bwara. Ni uko nguko. Wakoze cyane, wavuze imihana myinshi, watubwiye ibintu byinshi by'iwacu. Ariko hari ikintu je ntaramenya neza. Nihe iwacu hari higanjije idini rya Methodiste.